Цхьа зама яра, вайн дага ца яллал гена а яц и. Вало гӀой, лулахошка дехий бепиг даийта ала, белахь хох баийта ала, туьха даийта ала олий, эвхьаза бер дӀа а хьажош. Куьпахь, лулакулахь цхьа доьзал цхьа йишош санна, бертахь мел мерза бехара нах, мел хазахета тахана и хӀумаш дагадехкича а. Дуьненан аьттонаш сов мел бевли а, адам гӀиллакхашна гӀеллуш хиллера, тӀера бала а, сингаттам дӀаайбелча, лайнарг дицлуш. Шога а, къиза а ду адам тахана вовшашца. Син цамгарш нехан дегнех тӀулгаш дина. ХӀора стаг цунна бахьана шегахь лаха а дезаш, и шегахь кара а дина, цуьнца йист яккха а езаш. Вайна ваьшна вовшех хеташ ца хилча, вай вовшийн дезаш ца хилча, вайх къахета а, вай деза а вац кху дуьнен чохь цхьа а.